Чыылып алғабыс. Орамыс идерге. Хайди адалча? Орамыс. Орамыс? Орамыс. Ну, піс Маткечте орамыс тіпчебіс. Я. Пу желудогын алып алчабыс аның, аны піди кизерге кирек. Хай, Маша, полыстых. Хай. Не, пошёл, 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 піди. Желудок. Так. Чидір, паға читіре, паға читіре, пеер. И вот, піди. Книжку чалған. Так, а мына чарымызын кизең, піди. Минің ӧрімнерім килгеннер, орыстар, кӧрерге, идӧк орамыс идерге. Піди кизіп алчабыс, хай, мынзын, наверное, алып аларға. Кис салчазың, аның пу істіндегі кӧмес, істіндегі чаан алчазың піди. Толып алчазың. Піди орап салчазың. Прай чирді орапчазың, аннаңар орамыс адалча. Мында хайдағ кирек нимелер, істі, пу істі харын, я, паза чағ кирек полар, паза тедігі, а мынзы, ну, ниме? А ол істі харын, іскіч ічеглері. Мында ӱс ниме, тимнег. Я, я, я. Анаң мыны алчазың піди. Істіндегі чағды кӧріңер, хайдағ кирек. Пу істіндегі чағды алчабыс піди. Покажи. Орап салчабыс. Не, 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 наоборот. Положи наоборот, Маша. Піди сал салчабыс пеер алдыра, анаң піди пасчабыс. Іскічік чегін алчабыс, піди сал салчабыс. Анаң піди пір хати орап, айландырыпчабыс. Пу сарин тик айландырыпчабыс. Ам кӧмес піди орабызып, орап салчабыс. Чахсы идерік. Анаң алчабыс піди. Палғапчазар ол? Чох, піди орап парчабыс. Орапчабыс, орапчабыс, орапчабыс піди. Ол орамыс адалча. Но мынзы ічегін кӧмес кизібістір, иштіре. Узуны читпинче бе? Узуны читпинче, мынзы чоон пол парған. Я, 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 я. Аннаңар піди. Пір хойдаң, пістің Мария Сергеевна мағаа тіпче, пір хойдаң алты орамыс пол парча. Мындағ, мындағ узуны, мындағ. Кизілік чечік, я. Мин солағызым. Аннаңар піди, піди айландырып идібізем. Мало. Так, Маша, ол кишкамны пирдік пеер. Маленько. Но уже молодец, хорошо получается. Хай. Ну ладно. А мынзын анаң пеер суғыпчалар. Ага. Анаң піди сал салчалар. Вот орамыс пол парча. Пу ам пызырға тимде ниме, я? Тимде. Аны ӱгреге салчалар, иттең хада. Ол ӱр пісче. Иттең хада ӱгреге сал салчалар, ит нинҷе пісче, чарба нинҷе хайнапча, пу орамыс иди хайнапча. Анаң піс парза, ол сала кічіг пол парча, и аны анаң піди кис салчалар. Киселер. Піс парған соонда, піс парған соонда, істінде пол парча ниме мындағ чағ, анаң тустап, тустап, аны азырапчалар. Хайда даа пістің тадар чоннығ чатхан орамыс. Хай, чарба сал, анаң мин орамыстарны салам ӱгреге. Я, піди салим, піди ӱрет ӱбір. Хай, синің ниме? Пулғағым ма? Мин мындағ. Хай, мин мыны салам. Все, пусть снимают. Эт. Патырып син аны. О, кір, хайдағ сіліг косичка пістің піс партыр. Ам тудир апарарға кирек оларны. Паза ниме чоғыл, я? Ну, сейчас можно и нарезать. Орамҷыхты піди салчалар. Так. Пір орас сал саларға. Ам ікі дее чарир. Ам пеер ізіг мӱн сал, мӱн. Ур, ур, ур андар. Че, міне. Аяхха. Ю, хайдағ татлығ. Прямо чистан татлығ. Пылғап, пылғап, чарбазын хада, Валя. Чарир. Чарбазын. Пылғадым, ол прай ӱлҷіреп партыр. О, хайди дегізі. Че? Ол не ӱлҷіреп парған, а, че? Пу ам толдыра толдыра чиис пол парды, я. Я.